Hello, my beautiful people. Make una welcome to our channel. Like, share, and subscribe. So I don't know whether una don see this whole stuff now. This Jagun Jagun movie, it generates a lot of controversy. You understand? E be like say some group of people criticize am. Boom, omo, na im everybody twist everything. At a point, they even begin accuse the Obidients. I don't know where e dey wrong to even criticize movie wey person produce. You understand? Because as far as I dey concerned, all movies wey I know since the Nigeria start get wetin they call am, both positive and negative criticism. But anyway, make I go straight to wetin carry me come here. So you get one Yoruba actress, I no even care to know her name because she dey inconsequential as far as I dey concerned. She comot, you understand, come talk say na Yorubas first start the movie industry and say na dem own am. You see that word, na dem own am, na im be the thing wey dey vex me, because na rubbish talk be that. If you talk say Yoruba people na im first start the movie industry, we get one guy wey dey really mention, whether na Ogundope abi na wetin be the Ogunde, you understand? Well, e dey even subject to debate. You understand? But if you say na you own am, well, na that one come, na there problem come dey. Anyway, make I give you a brief, wetin they call am, brief this thing of a level of the, you know, tribalism wey come follow the movie matter, because na everything, all this thing culminate. I mean, how they can speak the English. So this one na by Folake Jola Osho. She say, "You dey mind those uncultured and untrained people. They want to be everywhere. In fact, they will soon claim Hollywood." You see, na this kind of divisive rhetorics na im dey cause a lot of anger, you know. As for my own opinion, I feel say, okay, maybe based on Yorubas na im first fit start theatre art for Nigeria, and na dem start, for me o, you understand, maybe na dem start Nollywood. Me, I no too know the history o, you understand, based on wetin I don see. Maybe na dem start the Nollywood, but people wey popularize Nollywood na Igbos. You no fit talk about that. You no fit compare Patience Ozokwor. I just wan give you just one actress, Patience Ozokwor, with any Yoruba actor or actress in terms of popularity for Africa, or Aki and Pawpaw. You no go fit. If you think say na lie, wetin be Africa, even Caribbeans, even UK, even the worldwide, go ask people, just do your own survey. Even those of you wey be Yorubas wey dey diaspora, ask people say which Nollywood actor or actress you know. Make you see who they go give you a vivid description, or even the whole Africa, sub-Saharan Africa. You understand? But that one no be the subject of the debate wey dey here. Na the tribalism wey come follow am. You know, when you read some of the comments, some Yorubas, even you see, this election show me a different light into even old Yorubas. If you see the level of nonsense wey dey speak for social media, you go really dey shocked. You go open your mouth, wow. Old people o, old people go dey talk like, you know, I no wan curse anybody, you understand, because I wan really make a point for this thing. Go dey make some kind of very, very silly comments, tribalistic, untrained comments. You understand? They vilify, some of them go even say, ah, na Alaba, say na the Igbo people, you know, say na the Igbo people destroy the whole system. And, you know, the thing go dey shock me. So are you telling me say Yoruba people no dey produce pirated films? Are you telling me say Yoruba people no dey part of the rot wey dey Nigeria? You know? So I no understand. If you say Yorubas, maybe na dem start the movie industry, because I fit no dispute am, and I get my reason why. But if you gonna take say na dem own am, omo, me and you go get big problem. Both Hausas, both other tribes, even my own village, we no dey popular like that. We dey act our own movie in our own language, but just say e no dey popular if some of una no know. You understand? Ehen. But this one wey una go just come talk say na Yorubas na im own the movie industry, and you go see some Yorubas there say na dem, they go dey confirm this thing, say na dem get am, na rubbish talk. And by the way, wetin even cause, okay, of me, I go fit talk the truth because I even argue this thing with my friend, Yoruba friend, not too long ago. Yoruba movies of recent, they dey do well. You understand wetin I dey talk? But wetin I find out be say most of the seasoned Igbo actors and actresses wey dey act movie, all of them don pull back, they don leave Nollywood. Because e be like say many of them don find out say money no dey the industry. You understand? Because of piracy. And you remember the time wey dem ban Igbos based on the Nollywood guide, say their charges dey high. I don't know whether if you remember, that thing affect the movie thing. So Many of them, from Genevieve them to, these are veterans of the industry, Pete Edochie, they no dey too act movie again, to Sam Loco. Okay, Sam Loco is dead. Sam Loco sef na from South South o. But you see positive contribution. In fact, the way people love Sam Loco for Africa, the way they love Sam Loco for Africa, you sef go shock. You understand? They love him so much. At least for the places where I don travel, both Sam Loco, both Aki and Pawpaw, people no dey use them joke. Patience Ozokwor, you no fit compare them in terms of popularity with any Yoruba actress. I no come here to talk about popularity, but I just dey talk about the role wey the two tribal groups play for the movie industry. Instead of you to dey argue say na you own the industry, why not make your industry make e dey world class? You wan tell me say I don watch Yoruba, I'm sorry to say, me, I don watch Yoruba films. I no find them interesting. Only about, but my sister like the movies. I don watch about two or three Yoruba movies. For me, na one of, in fact, I no fit even know how, if I describe am, you sef no go like wetin I go talk. So make I leave that one. But my sister like am. You understand? Maybe they give am another different type of story. When I watch am, the theme na about juju and, you know, and e dey slow. And the movies dey sleepy for my eyes. Na my own opinion be that o. You understand? Before you go begin talk your nonsense tribalism talk for here. So, you see, that statement wey I talk, that comment wey I read for the beginning, e just highlight the level of tribalism wey dey the whole. In fact, e get some heavy, heavy comments. I no just get time to read am. We go stop all this madness about superiority and everything. If you say na you be the first, why you never become world class? Okay, you be the first, you be the first. Why we still dey do local champion? Why our movies no dey compete? We dey see South Korea movies wey people dey grab and dey watch am. We dey see, wetin movie be that time? No be Chess in the Slum or something. E get some movies wey I see their name, Slumdog something, wey Indian people. We don see Indian movies wey people for the whole world watch. Why our movies, they no dey global like that? Wey be say people go accept am. Why? Eh? Every time na go dey drag nonsense superiority wey no get sense. No be only Yorubas dey do am o, but even Igbos dey do am sometimes. Hausa sef dey do am. Hausa go dey tell you say na dem be the king of Nigeria. Say na dem be the king makers. You be the king makers, na im poverty full everywhere for your land. Even both the Yorubas and the Igbos, you be the king maker. Na im, you know, if your cities dey like where mad people dey stay, you no fit even generate your own electricity. Even scientific Nobel laureate, say win Nobel laureate for science, you no fit win am. Ekiti na just example of say the superiority about education and everything, just one aspect, e no amount to anything. Despite the level of professors wey dey talk say na so we hear, we no know Nigeria, we no dey know where they dey get their data from. Say na Ekiti get the highest professors. Go Ekiti, you no go see the wetin they call am, the education for the society, the environment wey their capital dey, in terms of architectural works, in terms of producing crops wey be say the hybrid resistant, e go dey produce more yields and e go dey disease resistant. We no dey see those things. You understand? We no dey see exceptional educational prowess. Abeg, make una drop all this una superiority claim. Not only Yorubas dey do am, like I mentioned, Igbo sef dey do am sometimes. You understand? E get some statements wey people go make, e no dey good. In Nigeria, we need to introduce courses. I don mention this thing. We need to introduce a course, written course, nationalism, patriotism, and wetin, morality. You understand? I know say morality, wetin dey moral for you no fit dey moral for me, but e get things wey dey generally accepted. Like, we go fit talk about the good virtues and emulate them. Humility is just one of them. No come here dey make noise say which na you own, which movie na you own Nollywood. Who dey tell you that one? Yes, Yorubas fit start am. If say you mention that word, I think say people forget, you know, a small debate, and debates are allowable. Even the Igbos wey dey say no, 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 say na una start the theatre art, but na Igbos create Nollywood. It's debatable. Una fit debate without insult, without vilifying. If you see some of the comments wey some Yoruba guys don drop, they go say Igbos are known to be fraudsters. Igbo, ah, shit. And these are old people, and I wonder wetin they go dey teach their children. I don abuse tire. Me, I no dey, I dey abuse o. I go abuse you for social media go. I no care whether you be person papa, because person wey even fool, like I always mention, even fool dey grow old. Eh? How you, okay, make your comment without vilifying the whole Igbo race or the whole South, because I know some even Yorubas dey consider people from South South as Igbos. Make your comments. One no dey come, just come, you know, just talk rubbish about a full group of people. You understand wetin I dey talk? Even if the Igbos dey tell you now, say, because they be major stakeholder for the movie industry, no, but no doubt. Even though say they dey tell you say, even though they dey tell you say that na Nollywood na they started with Living in Bondage and say na you create theater arts. Una fit debate am without all these, the Igbo heroes are known to be fraudsters. They know to claim what they don't own. They dey give you point. They no dey tell you say na dem start theater art. They dey tell you say na Living in Bondage start. You understand? Me sef get my own view on the matter. Una fit argue am like mature people. Some argument no be to win, just make a point. If you go Google, Google dey talk another thing wey different from wetin Yorubas dey talk. You understand? You start something, but you never make am world class. Which kind? Why all these years? Eh? That's why I dey talk say the superiority thing about Nigerians no make sense. India don fly rocket go other side of moon. Una dey here, all the only thing wey una Nigerians, Africa sabi na entertainment. Entertainment no require, no be rocket science now for anybody to create something wey dey exceptional. You understand? And that one go even show you, if you open YouTube channels, you hardly say you see African person wey dey do science or technology for YouTube, real tech. Na to dey come here come dey brag about who dance pass, who girls fine pass, things wey no dey relevant for the world. The world don dey leave us behind. We dey dey argue things wey be mumu mumu things. So I dey disappointed when una go dey talk about this, wetin dey call am, this. I dey disappointed when una dey even make all these statements about say, na we be the first, na we dey superior, na we own am. That word owning it, if you talk say na una first create am, well, me sef go just keep mute. Okay, fine, fine for now. I have build am to world class. You understand? But no dey come tell me say na you own am. This Jagu Jagu movie wey we dey watch now, I fit watch am now sef, me sef go tire for the movie. You understand? No disrespect. I never watch the movie. I no dey watch new Nigerian movies of recent because many of them dey watch. If I wan watch movie, I dey go watch the old Nollywood movie. But that doesn't mean say you no get new Nollywood movies wey they don out of recent wey dey good, because I don see one or two. But I hardly invest my time in watching those things. So abeg, make una drop all these una superiority claims and tribalism. If you want to show me say you dey superior, or you dey show me your cities, show me in the way you, your hybrid food, show me your sophistication, your low level of corruption, show me in the way you no dey support stupid people for election. Show me in those ways. Show me those ways. Then I go know say, oh, these people dey superior. That's why I still stand say make we go regional so that we go compete. You understand? Me, I no be Igbo, so that the whole regions go compete. Both Hausa, both Igbos, both Yoruba. We go compete, see who actually even, because you go dey surprised say Northerners wey dey look say na dem be handicap for Nigeria. You go dey surprised say if we go regional and maybe they go need to strive on their own, you go fit dey shocked at wetin they go fit produce. Because you get wetin they dey always talk say talent is universal, but opportunity is not. You understand? If you be say na that opportunity wey no get, na im make e be like say dem never reach that, or because say they just dey totally dependent and they never dey allowed to strive for themselves, na im make dem be like say they be babiala. Okay, look groundnut pyramid and all those things wey North bin dey do before. North na im be our major food component for Nigeria. But all those things have been left to rot, both by the northern leaders, both by Nigerian governments. Everybody just complaining. No be the other day I see Kano government dey sponsor people for wedding. So these are just part of the whole problem wey we dey face for the country. Instead of people to do the right thing, people go dey chase shadows. Abeg, make una drop this una superiority claims. You understand? Right now, yes, I fit say Yoruba movies are doing very well. But the Igbo people sef wey dey season for the movie don leave am behind, because you see say money no dey there and too much juju. A lot of Nollywood actors and actresses don die. So many of them, sometimes I dey suspect say na wetin even kill Sam Loco. So many of them don leave. Abeg, make we drop all this and move of way to move our small small things wey we dey do to world class. Just the way our music dey do. Eh? Tomorrow now, I go say na una own the music industry. The music industry na combination of everybody na im push pull am. Yes, Yorubas na im dey try for the movie industry pass, music industry try pass. But you know me say na only Yoruba musicians na im make am go global. Two Face no be Yoruba. All this Flavour no be Yoruba. If you think say people no know Flavour, you dey lie. But na Yoruba say I go talk say na dem push the music to another height. You understand? From Fela, many of us love Fela so much, despite say we no be Yoruba. Make una stop all this. Na we be the greatest. Show me if you say you dey greatest. Show me. I never see am. Anyway, guys, I don talk my own. How una see this jagu jagu matter and the tribalism wey follow am and wetin I talk? Make una let me know una thoughts. Wetin una think about the whole thing.